Dameni debatana semurung sian salut na roha, ima na mangaramoti aka ate muna dot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Turpuk jamita di minggu hasasaor ni tondi porbadia sadarion, ima na nenet sian evangelium Johannes bindu 10 onom ayat 4b 1 ayat 15. Songonon hatani debata disi. Aida da sian mulana hupa buai Tuhamu ala narap dope hita. Alai nalau maau aing manopot namar suru au. Jaladang adong manang ise hamu manukun au. Nalau tu dia doho. Lam duk tahe rohamuna. Ala hudok songoni Tuhamu. Alai namandok natutudo au Tuhamu. Uli muna doi ai lau au. Ia lau au. Ai aut solau au dang naro pangundiani manopot hamu. Alai anggo lau au suroku do ibana Tuhamu. Anggo dung ro ibana ajaran na do portibion taringot tu dosa. Doho taringot tu hapit toron. Doho taringot tu uhum. Anggo taringot tu dosai ima naso porsea nasida diau. Anggo taringot tu hapit toron ima nalau au manopot damang. Jadi dangbe i daun muna au. Anggo taringot tu uhum ima naung hona uhum induk ni portibion. Kudang do penian si dohonoku Tuhamu. Alai daktar buan hamu do pei nuaing. Alai dung roton di hasitongan na nidok odeng. Togi honon ni ido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Aidang adong si hata honon na sian sandirian na. Nabi negenai ido hata honon na. Barita honon na do tu hamu na naing masa dope. Pasangapon na do au, ai jaloon na do na di au, lau mamarita hotsa Tuhamu. Saluhut na di amai, di au doi umbai na hudok. Jaloon na do na di au, lau mamarita hotsa Tuhamu ima sahatna. Muna kadongan sa porseaon di bagasan gua rituata Yesus Kristus. Dung ujaha informasi taringot tu aspirin ternyata di abad 5 andorang so Kristus dunga di boto halak manfaatna. Ale dung abad pa-20-hon dung Kristus pe gabe somal dipake jolma. Met do aspirin. Geleng do aspirin ni. Botar. Ale molosongon na hacit si majujung. Dipangan ma aspirin ni. Paima sajom nai dakacit be. Molosongon na ponggol tangan. Hacit di. Ale pangan muse aspirin ni. Paima sajom nai dakacit be. Ali pongkol tong tangan i. Molo hacit daung. HP buasa songoni aspirin. Jadi aspirin itu obat penolong untuk rasa sakit kita, menghilangkan rasa sakit. Buasa songoni. Ternyata adong do asam nani guaranna ujaha malana kubui di luar kepala. Asetil salit silat nina air maul nih. Jadi asamon dedo asam unsur ini mempengaruhi sel nadi guarnei prostaglandin ahamaseli. Sel itulah bahan kimia jani membantu kita, otak kita menghilangkan informasi rasa sakit.
Dedo nina dang dokter au, dang ahli farmasi au, alehu jahat-jahat do. Ala bahasa songoni dohonokku, ala adong nonani hubungna tu penolong na mangurupi, manang penghibur, manang penasehat. Alai dang bui hita ganup tokin tapangan aspirin. Molo soal ganup tokin tapangan aspirin, paling tidak efek sampingnya usus besar kita dikikis asami. Lam leleng mungkin bolong ma ususi. Jadi sasahali do molo rikot do. Songoni do paracetamol. Nuaingon paracetamol do. Arong najulu ruasu. Molo tukulon di mana ubatna bodrek. Hacit butuhana subeanna obatna bodrek. Dedo sude obat ni nasahit ni bodrek. Malum do. Mago do nasahiti ala psikologis di weni mana ala sana met bodrek di len bapak na dot umakna. Alahi mulu dipangan terus overdosis ma ujungna merusak. Nah, adong duna sopola gabe overdosis molota jakoni. Itu penolong pangurupi nasobui sepola mambain hita overdosis malah efek samping ima tondi purbadia. Molo obat-obatan meringankan penyakit, meringankan sakit, rasa sakit, overdosis bahaya. Molo tondi purbadia daun. Nah kadongan sapor siaon molo taatusi pohado tondi purbadia mangurupi hita molo taatusi bui doi gabe mangurupi hita gabe macai arga tondi purbadia di ngoluta jala macai tapangasahon tondi purbadia di ngoluta. Alai molo dang diatusi boha tondi purbadia mangurupi hita maka kita campur baurkan Roh Kudus dengan segala macam. Molo adong aneh-aneh otik tondi purbadia ni. Nah, hatani Yesus iturpuk taot patorakon taringot boha tondi purbadia mangurupi aka sisiana. Bagaimana Roh Kudus dapat membantu kita? Bagaimana caranya? Di patorang Yesus di. Molo di ayat 5 di dok imana songonon. Alai nalau maau nuaing manopot namar suruau. Jaladang adong manang ise hamu manukunau nalau tu dia doho. Itu hatani Yesus mamuka tur. Lau patorak ketun di purbadia. Au bayak kondo out sugari di siau rapdo sisiana nungini dokon Yesus song ini nalau na mau pasti do gabe susah roha isarana maladok salak pandita do na boton muna na burju imana na pistar imana ape sadatiki mana jongjong mandok mamuka sadarion utadikon maha panditauku pasti longang dohamu. Alana boha, ay molaruk pandita mengundurkan diri sana panditaona biasana siana sodenggan di. Tidak ada sesuatu yang itu. Maka sisiani Yesus pelongang ngomong neng lawi bana alana. Tapi ngatorop julma mangihuton. Ngatorop julma gabe sisiana. Ngalam populer di mana tu akahalak Yahudi di si. Molau songoni mungkin gudang
akasisyaku gudang namangi hutonau boro-boro neng mengundurkan diri melubui aji mumpung banyak kita ambil keuntungan sebanyak-banyak mungkin. Alina Yesus itu puk tahun nalau na mau. Ala songo na tarhatotong halaki mamanangi honatani Yesus gabedang disukunan itu dia ho. Dan disukun. Biasana songoni doa muna kadongon sapor seon. Bereng dah. Mulu di bagasan nguluta hita banyak gudakian na mandondoni hita masalah-masalah ning ulut tahun. Dedo molo tajah pehatani Tuhani so dapot ni rohatta do ala tu masalah do rohatta. Gabit tarhototong mahita di sini. Sisian ni Yesus songoni. Holan tu hata ni Yesus naing lau do. Gabidang dia tu si mana ditarik tu dirina. Tarhatotong mahalaki. Dang bui manukun. Tutup pamangan na. Mulu buka jungon songon mana bengong. Dungi dokon Yesus songonon. Lam dok tahe rohamuna. Ala hudok songoni Tuhamu. Alai namandok tutudo au Tuhamu. Ulimuna doi. Ia lau au. Ai out solau au. Tangro nina Yesus. Mau bahasa Indonesia di dokon. Tetapi karena aku mengatakan hal itu kepadamu. Sebab itu hatimu berduka cita. Namun benar yang kukatakan ini kepadamu adalah lebih berguna bagimu jika aku pergi. Bayakon coba, olan pindah pandita si anon tu matangis ka dedo. Dedo tu matangis hamu. Apalagi mau lo songoni, songo sisingen Yesus. Pitor yang lau na mau. Nina, pasti tangis sisiani, sedih. Alina Yesus itu magon doa ulau nina. Daripada serap dotamu. Dedo. Esodong eskana jolo iksa mustasi. Rengga tu Yesus. Ali ikon lawi mana. Buasa ikon dohono Yesus. Lebih bermanfaat bagi aku nina Yesus. Berguna dia hamu nina Yesus. Mulau-lau. Bagaimana kepergian Yesus itu bisa bermanfaat bagi para muridnya. Gambarhon songonon. Alidang manggambarhon porang natari Israel lawan Palestina daun. Mula dong di perporangan, dedo pasukat maun nggak dijulu. Adong madongata dijulu. Apa dak tarida bagaimana? Songon na menyelinap imana lau. Madohonota. Dasar pengkhianat parbiar dedo kurang ajar Omlo dapot anon molo mangulu au pamati musi ini na. Hape tokinai pitero maimana bantuan dibuan ma aka pasukan doteng manaluhun musuh. Mulana daktar botang di boto ulina. Nah, Yesus pesongoni. Lawi mana satokin, ali itu dia lawi mana, dang mengeluri bantuan, ai mana sendiri do bantuan ni. Lawi mana tujolo di berondong musuh mai mana, mate ma asabui malua akasisiana. Itu manfaatnya. Seandainya outsugari dang lau Yesus tu hau pinar silang, magunana duhita. Outsugari Yesus dang mate di hau pinar silang di Golgata. Olan gabe guru moral do Yesus ini. Dang adung ubahna songon aka guru-guru agama. Jadi tidak bermanfaat, dang adung gunana di sisiannya. Kalau hanya sampai situ.
alai ikon mate do imana. Di hau pinar silang, asa bui halak sisianne dot hita saluhutna, malua sian musuta ima sibolis dosa dot dosa. Alan ini na Yesus asitong na unang tangis hamu. Marlas ni roha mamu. Tedo. Ali melo dohonon songoni ay naritik do yun nina sarupa tu namate sa itong nahita mo mate songona adang namate na sadong do naman ben turut bersukacita nina ay naritik do bayawan nina mate ya laki turut bersukacita padahal seharusnya itu. Polusian hapor ta. Seharusnya ikon marlas ni roha do hamu dang tumas tangis dang sedih hamu nina Yesus. Alai sedih do. Ala gagal nasida mangatusi sakap ni Yesusi. Mangatusi hatani dewata taringot tu Mesiasi. Kegagalan kita mangatusi hatani Tuhani buido gabe mambain hita tuma tangis mardina na masa di ngulut tahun. Tedo di ngulut ta masing-masing. Muna kadongan sa porsiaon di bagasan guar Tuhan Yesus Kristus. Ala nima gabe di dok Yesus ma ditawarkan Yesus ma adong ma tu sisian nanon disuruh ibana muludung manakok imana duktar-daktarida secara fisik suruh nama ton di perbadia. Kalau bahasa Indonesia penolong mereka. Memang para keletoson atau di perbadia hata Yunanion gudang dolapatan adong kadang-kadang penolong, adong kadang-kadang pangurupi, adong kadang-kadang penasehat, adong kadang-kadang songon advokat, pembela, adong kadang-kadang menang macam. Tapi di turpuk tahun didokon penghibur, penolong dan penghibur. Bahasa ikon hiburon. Bahasa ikon apulon. Tedo. Alan manakok Yesus di Banua Ginjang, daktarida doti mana, tutu tangis dungi Roma na mangurupi bana ton di porbadia. Asa diingot hatani Yesus di Bindu 14 ayat 26 mujahada. 14 ayat 26. Dokon songon ale anggo pangundiani na ton di porbadia suroni amai memarhiti te waru ajar honon nama jala pangingoton ni ton ido tuhamu nasa nahu hatahoni. Do datang ton di porbadia mangapuli ibana carana wah mangapuli paingoton hatani Yesusi. Ada alatnya, ada sarananya. Adong ula-ulana, ima hatani Tuhani. Molongan nakok daktarida Yesus. Tumatangis nasida, aliroton di perbadia, dihibur nasida, diapuli nasida. Dengan bagaimana? Mengingat perkataan Yesus. Naung dihatahon Yesus, tikirap dohot ibana. Gabe diingot, gabe terhibur maiban. Songonido mangula ton di porbadi. Alani molo tajaha hatani Tuhani mangula ton di porbadia di hita. Itu menghibur kita, menguatkan kita. Itu malah kapan dita saya membensaran do tu ruasna. Andorak soreja kamu hatani Tuhani Alkitab Bibil munai jolo martangi yang kamu mangido ton di porbadia. Asa mangula di bagasan rohamuna. Asa hatani debata na dijahai mangula ton di porbadia painguton baru bisa menghibur. Ima hatani Yesus. Begitulah cara Roh Kudus bekerja untuk menghibur kita. Muna kadungan sapor seaon di bagasan guar itu ata Yesus Kristus. Asa sasitong na mulu dikomparhon tu di perusahaan Yesusi songon kapalan ton di perbadio kepala departemen public relation
na patorak-torakon. Jadi menerangkan apa? Menerangkan Yesus Kristus. Alidak gambaran ini pedang pas. Ala imana sendiri roh marhite tondi purbadia patorakon. Asa boha, asa diingot hatani Tuhani, asa boha, asa marmulia Yesus Kristus. Itu tujuannya. Aledak kolandisi. Dedo, ayolon melompat buah-buahon pedang dangah kan. Mula umpana noeng di Kosambi lu, adong disimpan trotoar lubang besar, kemudian saya berdiri di situ, woi, lubang oi, lubang oi ini na. Ro kancol mamereng awan naritik do bayan. Dedo. Roh Kudus juga tidak hanya memberitahu inilah firman Tuhan, inilah firman Tuhan ini, alai dia juga meyakinkan akahalak nama nakon hatani Tuhani asa posro hana situ tutu Yesus Kristus. Idona idok di ayat 21 ayat 10 sada. Anggota ringot tudo sai dedo. Ima nalau au manu anggota ringot sai na soporsedo na sida di au. Anggota ringot tu hapitoran ima nalau do au tu damang. Jadi dang ida be ida ku au ida umuna au anggota ringot tu uhumi ima naunguna uhum panguhum di portibiot. Dedo. Bengda. Ya doamu makilala. Yakin di bagasan mulut kamu bahwa Yesus Kristus itu adalah yakin sepenuhnya kepada Yesus Kristus. Yakin. Manang yakin itu berarti menyerahkan hidup kepada Tuhan kita. Ya do dihilalahamu aka dosa na diulahamu dungi pakilalamu dak tabu. Selama kita melakukan kejahatan, dosa yang bertentangan dengan firman Tuhan dan kita merasakan dok-dok situtu di tahilala, di sido mangulaton di purbadia, meyakinkan kita bahwa kita pardosa. Naung susana mau lodang di hilala be. Itu sudah menutup hati kita tat hukupi rohata sian ulaon iton di purbadia. Jadi mau mardusa dope di lalaamu memang dosa buah ngau tako hepeng ni halaki menang memang mardusa dua ubah dakku haulongi dongan colma songona idok ni Yesus ngamar dosa dua ubah adung namang hidup pangurupi diau gabe hudok kondang adong pape adong do. Kalau merasa masih begitu berarti Roh Kudus bekerja dalam hatimu. Asa dungi berengda dung di pabotohon dosai gabe itu dia hitalau. Dia kita ditarik gabe ditait hitana can pardosai itu isi lau hita tu Yesus Kristus ima hapitorani namate di hauna pinar silang. Kalau doa do hapitorani na Yesus. Ya beda potan ma haluau. Sian dosai. Nah selama ya kali lagi ido alana melodi dokon ayah menghujat ton di purbadia imai mangula ton di purbadia di bagasan rohata pabotohon dosata dungi manait hita atu Yesus Kristus dungi pau hehon di bagasan rohata asa porsia tu Yesus Kristus dungi ta dang ulu hita ima menghujat nakin patik idokon taktar sesa di hasiangan onon dot di Banua Ginjang. Molo saya tahu tutup rohata tutun di perbadi. Ya do guarnesi D.L. Moody ini tokoh kebangunan rohani paduahon di Amerika, patulhon si Billy Graham. Ngamar matean bisudeon. Jadi disukun wartawan main dongonon di dokon. Dari mana Anda tahu, Nina? Apakah Anda dipenuhi dengan Roh Kudus?
halus na murah di bani mana. Molos nuaeng ado hamu tu mall adong di si mandi balon na istana na sian di tiup pompai dungi marah di jisi marijaki akar dak danak kada dong di mall-molli marijaki di si mangua las rohana. Bereng manina baloni saliling terhubung dengan angin dia tegak. Tetapi jika dia tidak tersambung dengan angin, maka dia akan kempes. Selama terhubung dengan angin, maka orang anak-anak akan merasa gembira, berlarian, meloncat-loncat di atasi. Molos wadong terhubung dengan angin, maka dibereng dak danaki pidau. Songoni dongulu di jolon mana di kuhiton di Purbadia. Ini nasi mudiun. Alani asa terus terhubung dengan Roh Kudus. Bagaimana caranya? Nido. Ombar Tuhan Yesus. Roh Kudus bekerja dengan firman-Nya. Maka kita harus terus-menerus terhubung dengan firman Tuhan. Asa manang di dia hatani di bata, di jaha, di tangihon, di ida, ni dai di bagasan sakramen, di sido mangula ton di Purbadia. Tapi kita jucut tumartangi yang songonon. Oh Roh Kudus, Romaho, urupiau, patang haporsyaku. Amin. Inay mana. Ibu Tuhamu do buasa di kisah para rasul di ulang apostel ton di Purbadia di bereng songondilan api. Ibu Tuhamu do adong masa dahuria songonon maminggu sayang di HKBP undak pola rame ala parningotan asesor ton di Purbadia kita tak dekor magarejata nina. Di dekor mah disuruh mana po sebulung kita dekor lah bain mas ngondila api wah carana ini oh kertas krep dipotong-potong yang merah kemudian kasih kipas angin ke atas songon api dungi adong namandok muse sian ruas nama nang gudang nang napo sebulung be api situ tuh mah kita bain wah carana kita bikin api dari gas dibain mak merjamita panditai taring otusi api terbakar mak garejai. Nah lah habis itu tuh mulu api yang biasa-biasa simbol tidak akan pernah terbakar. Kalau Roh Kudus itu simbol tidak akan pernah membakar diri kita. Ingat tamu, si Siani ditutung do rohana, dibakar. Maka dia meninggalkan ketakutannya. Jadi mau martangnya kamu main ton di Purbadia, di otakmu nih. Apakah kamu mau dirubah oleh Roh Kudus atau hanya verbal, hanya simbol belaka yang kita minta Roh Kudus itu? Mulu simbol itu tuh mau dakean terbakar kamu, basongon-songon ini mah terus. Itu berek dah. Bagaimana itu meyakinkan dah? Si Siani tiki mabiar nasida, kuning Roh Kudus, kemudian dia diingatkan kepada firman Tuhan bahwa mereka harus menyebarkan berita sukacita, maka dia menjadi garang, dibakar. Hadirion hagiot di daging na saya makaholongi diri nai, keluar imana Siani. Jadi kalau kalian kemulu tangyakon mangiduton di Purbadia, itu berarti kita siap untuk dibakar Roh Kudus, membuka hati kita untuk dibakar oleh Roh Kudus. Makanya mulu di itu jadi saudara pati jum simbol nate, mulu tu sesian api nama nutung. Alina kenegaraan saporsel. Roh Kudus itu menghibur. Hiburnya bagaimana? Dengan dia mengingatkan akan firman Tuhan yang pernah dikatakan Tuhan kepada sisiana. Mau tu kita naung ta surat di buku tahun, mau ta jaha, mau ta renungkan, kita
kita dengar dari khotbah, kita lihat dari sakramen, ketika adong pandidion, ketika adong parpadana badia, di situ ida, di situ berbadia, bekerja dalam hati kita, manutung rohati, manadikon hagiot ni rohata, penghalang-penghalang itu. Alani buka matok tong rohata, marhite na terhubung terus dengan sumbernya itu firman Tuhan. Depatama mandongani kita. Amin. Mau lihat Tuhan ala dipaingot hodo kami marhite te hatam. Tondim nani sinuru ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lau paingoton kami tu sudia kana ni dok ni anakmu Tuhan. Ido nama ngapuli kami. Tutu Tuhan gudang do nama main marsak di bagasan ngulu namion Tuhan. Alai molo hot kami man nangion hatam di sido mangula ton di perbadia Tuhan mangapuli kami Tuhan. Jala lam dilokangi ma sude hagiot ni daging namio Tuhan. Asalam suman kami tulomo ni roham Tuhan. Mulai hati ma Tuhan dongani kami toktong di bagasan ngulu namion asata bui hula kami Tuhan. Tondima na toktong mian di bagasan rohanami. Mari Yesus Kristus tangin matang yang namion. Amin.